Hnub no kuv los hais txog cov neeg uas ib yam li cov khub txij nkawm na, es lub sij hawm thaum lawv sib nrauj na, es lawv pheej nyiam nyiam muab qhov phem coj los hais ua ntej lawv mam li sib nrauj na yom. Yog vim li cas es cov khub txij nkawm no lawv ho tsis muab qhov zoo zoo coj los hais es sib nrauj na yom? Yog vim li cas lawv pheej nyiam muab qhov phem coj los hais? Txawm hais tias lawv hauv lawv lub neej lawv ua ib puas tsav yam zoo na, los muaj ib qho phem xwb, lawv muab kiag qhov phem ntawd hais kiag xwb ces xam maj ua rau tej kwv tij neej tsa ntawd lawv xam maj tsis paub txiav txim siab rau khub niam txiv txij nkawm ntawd, lawv cia li hais tias yog heev npaum ne ces nrauj los nrauj. Qhov no yog dab tsi? Qhov no ces nej puas xav paub tias yog dab tsi? Qhov no ces tus txiv neej ces tus txiv neej nyiam hais li no na. Tus txiv neej ces tus txiv neej hais tias, kuv niag poj niam no ces, nim no ces nws lub niag qhov ces khoob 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 os, tib lub mas loj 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 lawm ces no nrog pw los yeej tsis hnov zoo li lawm. Li no es kuv thiaj li tsis xav yuav lawm. Thaum txiv neej mus muaj dua ib tug tshiab sab nraud ces txiv neej thaum lawv los muab yus nrauj ces lawv nyiam nyiam hais lo lus no rau poj niam na yom. Lo lus no yog lo lus uas mob poj niam tshaj plaws na, ok. Yog vim li cas koj tus poj niam ho khoob ho vim rau qhov tias koj tus poj niam los yug tsheej tsev me nyuam rau koj ne, puas yog? Nws kuj tsis khoob thiab, ok. Nws kuj tsis khoob heev npaum li ntawd thiab, tab sis nws yeej tsis ceev npaum li uas thaum uas tsis tau yug kiag ib tug me nyuam li lawm na, ok. Zoo ib yam li lawv ib txhia lawv hais na, qhov no mas nws tsis tsim nyog muab coj los hais na yom, tab sis mas lub sij hawm uas no xom coob es peb hnov na, lub sij hawm uas cov niam txiv txij nkawm sib nrauj ces lawv tus txiv neej pheej nyiam nyiam cem hais tias tus niam tsev mas nim khoob khoob mas qhov mas nim loj loj mas nrog pw mas tsis zoo lawm es nws thiaj li yuav muab nrauj no na, ok. Ho hais txog ntawm tus poj niam no ces tus poj niam nyiam hais niam siv ob lo lus no hais tias, ib ces tus poj niam nyiam siv hais tias, niag txiv no, kuv niag txiv no twb tsis nim muaj zog li, twb nrog tsis tau kuv pw li na. No twb tsis nrog tsis tau kuv pw li es kuv thiaj li tsis xav yuav. Ho qhov thib ob tuaj ces nws hais tias, es kuv niag txiv no es, nim no nws tus kwv mas nim me me aiv li, me me aiv li mas kuv thiaj li tsis xav yuav lawm. Es nim no yog hais tias thaum kuv tsis tau paub tias yog vim li cas cov laus na thaum uas khub txij nkawm twg yog tias lawv hais txog ob qho no lawm na yom, ces yog vim li cas lawv pheej nyiam nyiam cia li tsis kho li, cia li hais tias yog neb hais theem heeb ko ces xum sib nrauj nyias mus nyias no na yom. Es cov laus mas yog hais tias hais txog li no ces cov laus pheej nyiam nyiam tso kev rau tej tub tej nyab los tej ntxhais tej vauv lawv mus lawm na yom. Ces qhov no ces yog qhov uas txaus luag tshaj plaws li na. Thaum es yus sib yuav yus sib sib hlub mas hais tias no koj los zoo zoo, koj los, koj tus poj niam los ceev ceev, ho koj tus txiv los ne muaj muaj zog loj loj, ok, tab sis thaum uas tsis sib yuav kiag na mas ub qhov phem mas tawm plaws los mas xyov yog hais tseeb los hais cuav li lauj, tsis paub li. Tsuas yog tias hais tej no tawm xwb. Yog vim li cas peb cov khub txij nkawm na es yog hais tias peb tsis sib yuav, txawm hais tias peb tsis sib yuav lawm los thov kom es hais zoo zoo es nyias mus nyias xwb, lawv kab tsis tas hais tias niam thuam hais tias qhov loj qhov khoob, tus poj niam los tsis tim hais tias yuav thuam tias tsis muaj zog niam me li ntawd na yom. Es yog hais tias koj tsis txaus siab rau kuv, kuv tsis txaus siab rau koj ces nyias mus nyias xwb. Es yog li ntawd na es pheej yuav mus hais tej lus txaj muag no rau tej kwv tij neej tsa ua dab tsi na los? Es kuv mas kuv tsis to taub li, ces kuv thiaj li muab los tham hais tias yog vim li cas peb ua niam txiv txij nkawm nyob es thaum peb sib sib hlub mas ib puas tsav yam phem mas peb mas nim muab npog zoo li yam tawb quav. Peb mas ntshai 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 tsam tsw rau ub rau no mas peb nim muab pam mas npog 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 tsheej ob peb txheej li kom txhob hnov tsw li yom. Tab sis ntuj, thaum uas hais tias txog nas this xuv thaib hais tias yuav sib nrauj na, o yus muab tag nrho tej niag pam ntawd yaws tag nrho ces sim neej no tsw tiag tiag li yom. Mas tseem muab kiag txoj niag kev txaj muag no coj los hais kiag thiab lauj. Ces kuv thiaj li no muab coj los tham rau peb hais tias no yog vim li cas es peb tej khub txij nkawm es peb pheej nyiam nyiam ua li no na yom, yus pheej nyiam nyiam rov qab rhuav yus ntsej muag yom. Ces yog hais tias txij no mus, yog hais tias peb ho sib nrauj no los koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj los hais zoo zoo ces sau xaiv npe ces nyias mus nyias xwb, ok, tsis txhob zoo li cov laus thaum ub es niam muab tej niag no coj los hais txaj muag dhau lawm, ok.